abakora emirimo ase sector y'obochenu anene bari berwete gokora emirimo ase binyoro nigo bagenderete n'omurobero bwo gukora chinda ase chinsemo ao nilitko lya lero nigo baikirana ase nsemo ya Bituka B yotoka ime ya Nyatieko ebunke ya Kitutu Chache South na korua obokonyo obwo nabono nigo baganire serikali ya county ya Kisii kobaikange na kobasira iri gukora omuchando yo asa abantu bali ababeire bawakwa omurike itomilred momanyi noroboti orwaso ime. Omuchando bw'echinda nigo ogenderete koba egetango anene muno ase chifamilia chiri chitali kwenyara iyo ekweirera abana bange gusinyo kogenda ase chisukuru kubwatekana n'amakongwa mange akoretwa n'echinda. Ekiombe gya community workers kurwa eward ya Nyatieko ase ebunge ya Kitutu Chache South nigo besokya iliyogokonya gusibya abana kurwe familia eyemo iyo ere ase ensemo ye kenyoro kya Bituka B iliyogokora omuchando bw'echinda ase babwata yaiga. Wate campaign lero twaranga nto cha gukira nyumba sengeja abana aba ne familia egwata bakungwe chinda nagitwaranga lero n'abanyagitali baito koruranda na ne korwa kera dispensary twaikaza obwango aso correspond se problem weiga egere to bakonya nabwata abana bakabake batakeiro borendi obuya basibigwe enyombe omwe egere rende gusa abana bakine biya bagende chisukuru toise ko batokorigereria nabo turasiri nono bogimese abantu baita sekenyo. Joseph Omwenga uyokonyeka gwetera omoroberio yo amone familia yaye nigo agokera egetambo kerekyo ase akangambya mono asaganya obokonyi kurwase abasamaria abaya abakiwa somanya cyari ukamuri okonya abana ngene ndata ko bokonyi nyumba yo ekiombe keigani go kerengete gukora omuchando yoiga ase wikira bono igakorengana barubo batiga irichinga ikomichoka kurwa chinga chimia ibere to target around 10 households chitigarete ase ward engima to chikole gara after kera tu anstake exercise yake cha ngombe charenge 200 to achiminyokirie poniga to tigarete chinyomba 10 household wono intwe twaranga ka tuganye county eche echako gotokonya abana banokonyo abaumire so tora tiatora akore tiatora cha turara bakonya kwanza egere chinda nchiba ko ba affect ase chinga kiecho nigo bagania serikali ye county kobanyora na kubamenta chinguru eliyo gukora omuchando yoiga kugani waito wochi ase serikali nkolinge tomente chinguru elinde tonyare kurwania amangana yaiga yechinda na emeroberio nde nero emenge turanyare gosoa tubwaterane gusiria bakonye ensemo ye program ye chinda mono kiagera abantu bale bebisete boniga tutageretia aba baro barwarte babate problem ye chinda lakini yakonyega barorira abantu bunento abanyitali bagotama so we are targeting no na senyega itali jeto buna iranda level 5 hospital kieteriachi batori ko organize buna community workers kire twaretira abantu buna aba tibako bachachi mbaba chachi pesa baba trendi buya ba egere ba muchando yokoreki oere omuchando bw'echinda nigo beire oguchanda abantu abange anene mono kurugaiga ase bunge ya Kitutu Chache South ase ritukolia lero ekiombe kemogyo gokonya abantu kiabeirege gwesokia eliokonya bali bachandigete no muchando yiga ase babire uko babako basibya eligokenya omuchando yo bw'echinda gingo reporter ya Getaseni Kiandizi TV kurugaiga e constituency ya Kitutu Chache South elietaliane Mildred Momanyi.